Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Jean a dina kayat a padakamat ti address-na. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, naaddaanak iti kaayan-ayat. Naragsakak gapu ta nataer ken nasingpet ti kaayan-ayatko." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Jean ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Sorry manen a, Jean. Saanen a maulit. Dika koma nagpasugnod. Sika met ngamin. Imbagak la ngaruden a sukonennak a masapsapa idiay office. Ngem nagbayagka nga immay. Nag-overtime kami ngamin. Ngem, sorry. Saanen a maulit. Sige. Ala ngaruden. Agpakadaakon. I love you. I love you, Noel. Innakon a. Agan-annadka iti panagmanehom. Ammom, Jean, nasingpet ni Noel. Isu a dimo koma abusuen. Agasem, dinaka la nasukon a nasapa, immanayen a nagpasugnodam. Nanang. Saan a gapu ta ay-ayatennaka unay ni Noel, ket kasta metten ti ar-aramidem. Dika aglablabes, ta amangan no mauma kenka. Bay-annak kadi lattan, Nanang. Kayatka laeng a palagipan. Gapu ta sayang ni Noel no mauma kenka. Ania ti kayatyo a sawen? Iti dayta nga ugalim kenkuana, amangan no mauma kenka. Ay, aniakayo metten? Makauma ti ibagbagayo, Nanang. Wen a, ta nagalas met ngarud ti ugalim iti kaayan-ayatmo. Isu a masayanganak a talaga no saan a dakayo ti agkatuloyan. Ay-ayatennak unay ni Noel. Isu a sigurado a dakaminto ti agkatuloyan, Nanang. Siakon ti nangsukon kenka ditoy opisinayo, Noel. Dinagaskan. Adda pay overtime mi. Makaurayka kadi? Inta ketdin. Dikan ag-overtime. Adu la amin dayta. Adda nasken nga iringpasmi. Saan a bale. Maysa oras laengen. Saanen kunak met. Inta ketdin. Saan ngarud a mabalin. No kayatmo ti aguray, agyanka pay la ngarud ditoy lobby. Sige, ta adu pay ti nasken nga aramidek. Noel? Addan sa met ngamin pagmamauyonganna ditoy a babai. Isu a kayatna ti ag-overtime. Inta pay mangan iti paboritota a restaurant. Sakbay nga itulodka idiay balayyo. Saanen. Sige. Isardengmon ditoy. Ania? Isardengmo, kunak! Sige. Bumabaak ditoyen. Ni, saan a. Bumabaak ditoyen! Agurayka. Ania kadi manen ti pagkaskastaam? Basta bumabaakon! Pangaasim, Jean. Lumuganka met laeng. Itulodkan idiay balayyo. Apay, Jean, nakamisuotka met a simmangpet. Apay a dinaka intulod ni Noel ket minalem met nga itulodnaka? Ania manen ti problemayo? Masuronak kenkuana. Napatpateg ti panag-overtime-na, ngem siak a kaayan-ayatna. Ket siempre, trabahona dayta. Pagurayennak? Pinaguraynak idiay lobby ti opisinada. Kaslaak la pimpiman idiay. Ket? Masuronak, Nanang. Uray a, ta trabaho met ti gapuna, anakko. Basta, kagurak iti inaramidna. Siak la ngaruden ti nangdagas kenkuana. Ken imbagak a saan koman nga ag-overtime. Ngem napatpateg latta kenkuana ti panag-overtime-na. Ket kasapulan siguro nga ag-overtime-da a. Diak ngarud kayat ti kasdiay. Pagur-urayennak ketdin? Ay na, Jean, anak. Nasken a mannakaawatka iti kaayan-ayatmo. Ay, kaska la ubing iti kasta nga ugalim. Jean, agbusbusinan ni Noel. Dika kadi pay rummuar? Idinto ta nakapelleskan? Bay-anyo lattan nga agbusina, Tatang. Ha? Pagurayem diay kaayan-ayatmo? Inkay ibaga laengen a mapanen. Ne, apay ngay? Ket nakapelleska ngaruden. Inkay ibaga kenkuana a mapanen, Tatang. Diak kayat ti makilugan kenkuana. Immaynaka la ngaruden sinukon. Basta, Tatang. Inkay ibaga a diak kayat ti makilugan kenkuana. Ala, innak ngarud ibaga. Ay na, Jean, dimo unay labsen ti agpaimportante iti kaayan-ayatmo. Amangan no mauma ket isukatnaka. Ania koma no isukatnak? Ay na, sayang met diay boyfriend-mo. Adda pay langana. Uray man. Ania kadi ti nakabasolanna kenka? Ta apay a kapungtotmo? Ammok, adda babai a pagmamauyonganna idiay opisinada. Saanka met a sigurado iti dayta? Wen, ngem mariknak dayta. Ngamin, saanen nga agtungpal iti kayatko. Ay, diak ammo kenka. Ala, panawankan ditoy lamisaanmo, ta innak metten ituloy ti trabahok. Okay. Agkuyogtanto nga ag-lunch, a. O sige, no dinak sukonen ni Noel. Ala, sapay koma ngarud ta sukonennaka. Inur-urayka ditoy ruar ti opisinayo, ta inta mangan. Manganka a siksika. Ah, sige, inkayon, Jean. Sige, innakon iti kantin. Mabiit laeng, Donita. Urayennak. Noel, inka latta mangan a siksika. Sige, mapantan, Donita. Mabiit laeng, Jean. Adaywannak. Intan, Donita. Kunak man no ur-urayem ti kaayan-ayatmo, ta inkay ag-lunch. Ngem apay a kasdiay ti inaramidmo? Nabainan diay tao. Gunggonana, a. Ay na, immay la ngaruden. Pinabainam pay laeng. Apay, dika kadi makonsensia? Kayatko la nga iparikna kenkuana a rumbeng a siak ti unaenna. Saan ket a no asino wenno ania la ditan. Natangkenka met a talaga ania, Jean. Hay, siak payen ti masuron gapu iti kasta nga ugalim. Basta! Ti kayatko, siak ti ipangpangrunana. Managimbubukodka no kasta. Ala ketdin, agorderkan iti kanenta, ta mabisinakon. Saan man a ti kaayan-ayatko ti pagsaritaanta. Ala, agmeriendakayo pay bayat ti panagsasangoyo ditoy paraangan. Agyamankami, Auntie. Nagpintas metten ta kaayan-ayatmo, Ben, kaanakan. Agyamanak, Auntie. Thank you, Auntie. Ala, panawankayon ditoy paraangan. Jean, anak, sikan ti makaammo kadakuada. Wen, Nanang. Insan, adda met gayamen kaayan-ayatmo? Wen, insan, 6 a bulanmin. Ay, no kasta, agpadata. 6 metten a bulanmi ken ni Noel. Joy, ania kadi ti trabahom? Maysaak a maestra iti public school. Ah, kasta gayam. Naimbag man, ta nagustuam toy kasinsinko. Ket simple laeng a tao. Maysa laeng a farmer. Nangruna ket nagpintaska. Isu ti nakariknaak iti panagayat. Uray simple laeng a tao ni Ben, ta mannakaawat ken manangipateg. Ha? Wen, Jean, ti napateg kaniak, nasayaat ti ugali ni Ben, ken mannakaawat. Ay, wen gayam, insan. Kumustakayo metten ngay ken ni Noel? Kua? Naragsakkami. Awan parikutmi. Jean, maladawkan iti trabahom. Dika pay la mapan. Nakatakderka met lattan ditoy ridaw. Saan man, Tatang. Rummuarakon. Ah, ammokon. Ur-urayem ni Noel a mangsukon kenka, ania? Wen, Tatang. Ngem awan pay laeng. Aga-alas 8. Maladawkan. Sige, Tatang. Mapanak ngaruden. Itulodka laengen. Usarek ti motorsiklo. Saanen, Tatang. Mapanak lattan. Saan a balin a maladawak. Ala, makaammoka ngarud. Itulodka kunak ngem dimo met kayat. Ala ngarud, anakko. Inkan, ta dika ket unay maladaw. Oh, apay a naladawka? Inur-urayko ni Noel a mangsukon kaniak. Ngem, diak nauray. Gunggonam a. Ay, agkitakaminto laeng a. Talaga a pariknaak. Ay na, agindidika pay la ngamin, ngem ur-urayem met la gayam. Oh, ita ta dinaka sinukon, sapsapulam. No talaga nga ay-ayatennak ni Noel, uray ania ti ar-aramidek, nasken koma a maawatannak. Ket, kasanon no saannaka a maawatan, ken i-break-naka? Ah? I-break-nak ni Noel? Imposible, Donita. Ay-ayatennak unay daydiay. Sapay koma ta kasta. Oh, Jean, lunch break-en. Nakatugawka pay la dita? Ha? Kua. Inka lattan mangan, Donita. Ur-urayem manen ni Noel a mangsukon kenka? Wen. Okay. Innak ngaruden ag-lunch. Urayem ti kaayan-ayatmo no mauraymo. Napanen nag-lunch dagiti amin a kaopisinaak. Siak laeng ti nagbati. Sukonennak ngata ni Noel? Ngem, nasken a papasak. Nasken a siak ti ipangpangrunana. Ha? Adda call ko. Ha? Ni Noel? Hello? Noel? Hello, Jean? Oh, apay, ania ti ibagam? Ibagamon, ta adda ar-aramidek. Kayatko la nga ibaga a break-tan. Ania? Ania ti kinunam, Noel? Break-tan? Wen, ag-break-tan. Apay? Nakaikeddengakon. Ag-break-tan. Ha? Kua, Noel. Ditoy cellphone a maki-break-ak kenka. Gapu ta dikan kayat a makita. Diak kayat ti ugalim. Ket naamirisko a saanak gayam a naragsak kenka. Ket daytoyen ti maudi a pannakisarita kenka. Saan, Noel. Agsaritata iti personal. Pagsaritaanta daytoy a banag. Saankan nga ay-ayaten, Jean. Ag-break-tan. Bye. Noel! Saan? Saan? Noel, immayak ditoy opisinayo. Ta agsaritata koma. No ania ti imbagak iti cellphone, saanen a mabaliwan pay. Noel. Sorry, Jean. Adu pay ti nasken nga aramidek. Isu a diak kayat ti masinga. Saan, Noel. Saanta nga ag-break. Pangaasim. No aniaman ti madi nga aramidko, pasensiaannak la koman. Sorry. Ngem talaga a nadismayaakon kenka. Ket napukawen a namimpinsan ti panagayatko kenka. O insan, ania ti parikut ta inawagannak? Ken adda arak dita lamisaan. Uminumta, kasinsin. Padasek man ti agbartek. Apay, insan? Ngamin, imbreaknak ni Noel. Ne, apay ngay? Dinak kanon ay-ayaten. Nagsakit, insan. A ti lalaki ti nangibreak kaniak. Dina la nauray metten a siak ti mangibreak kenkuana. Ay. Nasakit ti nakemko. Gapu ta imbreaknak ti kaayan-ayatko. Insan, adda rason no apay. Amangan no dina kayat ti ugalim. Insan. Amirisem a naimbag, insan. Amangan met no talaga a sika ti ayan ti biddut. Noel, immayak. Ta kayatka manen a kasarita iti maudi a gundaway. Jean. Naamirisko a madi ti ugalik. Sorry, a. Mabalin kadi nga ikkannak iti gundaway a mangipaneknek iti panagbaliwko? Sipud nagayan-ayatta, naadalkon a talaga ti ugalim. Nga nagimbubukodka. No ania ti kayatmo, isu lattan ti matungpal. Uray awan gapuna, apaennak. Nalaingka nga agpasugnod. Ket naumaakon, Jean. Noel. Sorry a talaga. Ngem saanak a naragsak iti ayan-ayatta. No kasta, awan ngaruden ti makagapu nga agbayagak pay ditoy. Agpakadaakon. Sige. Ngem ay-ayatenka latta, Noel. Ket agur-urayak latta. Bareng agsubli ti sigud a panagayatmo kaniak. Awan kaayan-ayat ni Noel, ngem diak mauray nga agsubli kaniak. Pakpakumustaak iti text ngem saan nga agreply. Agingga ita, ur-urayak pay laeng, bareng agsubli kaniak. Toy pagayammo, Jean. Jean, pagayamko, agyamanak iti daytoy a pakasaritaam. Adal kenka dayta. A gapu iti madi nga ugalim ket in-break-naka ti boyfriend-mo. Ket ala, no bilang agsubli kenka, sapay la koma ta talaga a nagbalbaliwkan. Agbalinka koman a manakem tapno naragsak ti ayan-ayatyo. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Jean, a dina kayat a padakamat ti address-na. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ken iti direksion ni Virgie Peclay. Sound effects, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.